Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no muaj ib qho xov xwm tshiab tshiab tawm plaws rau hnub vas thib 14 nyob rau Yas Lab Mas teb chaws thaum lawv tab tom caij tsheb thiab taug kev mus txog ib tog kev muaj ib tsob ntoo faj khaum loj heev ya los nplawm lawv thiab ntaus lawv tej tsheb. Qhov xov xwm no yog ib qhov xov xwm uas txaus ntshai thiab txaus tu siab kawg nkaus na. Lub sij hawm tam sim no muaj ntau yam ntau tsav kev tshwm sim. Lub neej kuv yug los tiam no, ces kuv txoj kev ntshaw yog ntshaw ntshaw kom tau ib lub tsheb, ntshaw ntshaw kom tau nyob ib lub tsev zoo. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no muaj ib qho xov xwm tshiab tshiab tawm plaws rau hnub vas thib 14 nyob rau Yas Lab Mas teb chaws thaum lawv tab tom caij tsheb thiab taug kev mus txog ib tog kev muaj ib tsob ntoo faj khaum loj heev ya los nplawm lawv thiab ntaus lawv tej tsheb. Qhov xov xwm no yog ib qhov xov xwm uas txaus ntshai thiab txaus tu siab kawg nkaus na. Lub sij hawm tam sim no muaj ntau yam ntau tsav kev tshwm sim nyob rau. Noj pob kws tsi? Noj ntshai koj lam, koj lam tsis hlais yuav tsis muab lawm kaw tsheej noob cia luag yoo tuag tas los leej twg yuav tsim tsheej noob ntaus koj. Muaj ib hnub kuv yuav mus txog rau ib lub teb chaws, nws zoo kawg li neeg nyob kaj siab lug, tsis muaj txoj kev txhawj kev ntshai. Lub teb chaws ntawd luag suav nyiam kuv puas, tshuav qhov tsis ntshai tsis muaj lus nug, lus hli tsis tuaj rau li lawm. Muaj ib tug ua rau tshuav qhov tsis pom kev, nws tsis tuaj rau tshuav qhov nyob hauv lub teb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no muaj ib qho xov xwm tshiab tshiab tawm plaws rau hnub vas thib 14 nyob rau Yas Lab Mas teb chaws thaum lawv tab tom caij tsheb thiab taug kev mus txog ib tog kev muaj ib tsob ntoo faj khaum loj heev ya los nplawm lawv thiab ntaus lawv tej tsheb. Qhov xov xwm no yog ib qhov xov xwm uas txaus ntshai thiab txaus tu siab kawg nkaus na. Lub sij hawm tam sim no muaj ntau yam ntau tsav kev tshwm sim nyob. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no muaj ib qho xov xwm tshiab tshiab tawm plaws rau hnub vas thib 14 nyob rau Yas Lab Mas teb chaws thaum lawv tab tom caij tsheb thiab taug kev mus txog ib tog kev muaj ib tsob ntoo faj khaum loj heev ya los nplawm lawv thiab ntaus lawv tej tsheb. Qhov xov xwm no yog ib qhov xov xwm uas txaus ntshai thiab txaus tu siab kawg nkaus na. Lub sij hawm tam sim no muaj ntau yam ntau tsav kev tshwm sim nyob rau.